ma ei tea, kas ma vahepeal vist magasin või ma ei tea, kas ma olen ise olnud talveunes, ma suhteliselt vaata nagu kodune, et väljas ei käi eriti. Ja kas Eestis on tehtud kupeldamine või prostitutsioon juba seaduslik? Legaalseks. Ja. Või oli nii, tea. Vähemalt mulle tundub küll nii, sest elustiili agentuur Deluxe, omanikud Maret Soom ja Heti Tulve pakuvad üksikutele meestele võimalust tellida endale saatjanna. Vau! Wow. Vanast õhtu tuleku, eks ole? No, ja. Kohe oled üksi, elistad sina Deluxi ja ütled, et palun üks Deluxe naine. Sooviks naist. Ja me võiks muidugi praegu... Ja mida tähendab saatjad? Kuhu see naine selle mehe saadaks? Et äkki nii, et tuleb sinu poole, eks ole, üksik meesterahvas ja meesid on ma pean kuskil minema ja et aita saata mind. Ja kui ta mees on jõudnud sinu üritusele, kuhu sa iganest peab minema, poketile või peole või klubisse ja siis, noh, lihtsalt aine läheb tagasi, noh, selle saatmise, noh, aga huvita, kas nad lähevad siis sinna, kas nad lähevad kapoti peale või nad... Kõrv, võinad lähed ja jala. Et äkki käib takso raha ka sinna sisse. Ma arvan, et nad võiksid... Ma olen kirjas, et saati annad. Jah, ma annan Hetile veel ühe teema, ta võiks ka mehi pakkuda välja. Ja minust tuleks siin kapoti, Kalev ja süksed populaarsed meeste rahvad ju... Tegijad. Väga tegijad, jah. Siin Kalevil on veel ju Mustang ka. Ja. Saab proova kohe sõidutada ka. Nagu. Ja ongi saat, ja, näe? Ja kui naised otsas, siis nad võivad kui ise ennast pakkuda. Et siin ei näe mingit probleemi, et see on täiesti äri. Ja veel see, et tükki nimi, Deluxe. Nii et väga Deluxe kõik. Et aga see on huvitav, et saat ja jah, et kui sul on vaja jõuda ühest punktist teise, sul on vaja saat. Jah. Näiteks, kas nad huvitav, kas nad pimedatel inimestel ka pakuvad saadet? Helistage neile uurikeelele! Jah, ja... Võtju siin artiklis kuskil meiliaadress ei ole. Nad ei ole, ma kontakti olen teatud. Oota, ma kuul, loe siin. Mees soovis leida kaaslannas, kellega pärast restoranis käimist hotellituba saaks siirduda. Loeme mõned kommentaarid ka siit. Litsimaja ütleb keegi koja. No ma arvan, et piisavalt raha ees saab ka hotellituppa neid neide. Suvel loeme lehest, kuidas Deluxi naised vahi alla võeti. Kahtlustatud on prostitutsiooni ja selle me valiksimegi parimaks kommentaariks ja, tegelikult täna. Ja. Et ja selle on kirjutatudki Ford Escort, mis näeb seda, et ta jällegi seotud kapoti teemaga. Ja siis ja Ford Mustang Escort. Täpselt. Ja ma arvan, et need Kalev saab ka tööd, need pole siin hullu midagi, pole need politselt vaja 50 tonni. Et Hanna laulab, Kalev sõidutab ja need neiud saadavad. Tegevust kui palju. Ja ma arvan, et siit poolt saate tiim, kes on järgmine, soovib kõigile ilusaid, lõbusaid jõule. Ja vana aastal lõppu. Ja vana aastal lõppu. Ja kohtume juba 2009 aastal veelgi hooksamalt Jaanuaris. Ja veelgi intrigeerivate... Ja korra kuus võite tšekkida youtube.com/, kes on järgmine. Järgi unustage ka kuulsuse narre. Jah. Tasuta reklaam. Otsige, googeldage meid, me oleme igal pool olemas. Igal pool.